ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော် Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပစ္စယုဒ္ဓစ္စပါဠိ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsaveyyapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo ti. ပစ္စယုဒ္ဓစ္စ နိဋ္ဌိတော။ ပစ္စယနိဋ္ဌိတပါဠိ Hetupaccayo ti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo ti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayo ti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayo ti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃvirakkhasattamā, manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ anantapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākataṃ dhammānaṃ anantapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalaṃ dhammānaṃ anantapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākataṃ dhammānaṃ anantapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manodhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manodhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manodhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manodhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manodhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃvirakkhasattamā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃvirakkhānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākataṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākataṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākataṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Phassātapaccayoti. Tatra khandhā arūpino aññamaññaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasupaṭṭhānarūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle tathāgatapaccayena paccayo. Kiñci kāle na tathāgatapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo, nibbeyapaccayo'ti. Cattāro khandhā arūpino, aññamañña nibbeyapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamañña nibbeyapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamañña nibbeyapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānā rūpānaṃ nibbeyapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nibbeyapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ nibbeyapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ nibbeyapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ nibbeyapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ nibbeyapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ nibbeyapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niddhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ nibbeyapaccayena paccayo. Upanibbeyapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanibbeyapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanibbeyapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākataṃ dhammānaṃ upanibbeyapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanibbeyapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanibbeyapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākataṃ dhammānaṃ upanibbeyapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākataṃ dhammānaṃ upanibbeyapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanibbeyapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanibbeyapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanibbeyapaccayena paccayo. Puggalopi upanibbeyapaccayena paccayo. Senāsanampi upanibbeyapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niddhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ taṃ padīkaṇañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñcikālena purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevana paccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevana paccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevana paccayena paccayo. Purimā purimā kileyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevana paccayena paccayo. Kamma paccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayogatānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ atthi paccayena-paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ atthi paccayena-paccayo. Yaṃ rūpaṃ nirāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ atthi paccayena-paccayo. Natthi paccayoti. Samanantara-niruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena-paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena-paccayo. Avigatapaccayoti. Tatra khaṇā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena-paccayo. Tatra mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena-paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena-paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānarūpānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ taṃ piyuṭṭhakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena-paccayo. Paccayaniṭṭhito. Niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu.